مر يوم، مر شهر، مر دهر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Я АллахӀ, везан Дела, вовшийн дезар дерсалла лулахь тхуна. Я АллахӀ, гечдехьа тхуна, тхан дайшна-наношна, йижаршна-вежаршна, Мухьаммад умматана. Я АллахӀ, везан Дела, Мухьаммад пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дуьнен чу ваьлла волу РабиӀул-Аввал баттахь салаваташ даккхар сан дахьатта, цуьнан суннатан тӀехь дерзалла лулахь тхуна. Я АллахӀ, везан Дела, цу Мухьаммад пайхамарца ялсамани чохь цхьаьна тохахьа тхо.